Nachal li nawok ut li na'leb'ak. Li Yos naxtenq'a ut naxk'aak'ale li wank sa' tiikilal ut sa' chaab'ilal. Chan qayehaq sa' komonil, li Yos naxk'aak'ale li wank sa' tiikilal, li wank sa' chaab'ilal. Yeemaq eejunes, jun, wiib', oxib'. Li Yos naxk'aak'ale li wank sa' chaab'ilal, li wank sa' tiikilal. Apu li jwal jos malaj k'aak'ale li Qaawa'? K'a'? Li chaab'il winq, chaab'il ixq, ch'ina chaab'il li teelom wan chaq re Estados Unidos, a' li Qaawa' yoo chirilb'al. Jo'kan naq xsareq'i. Taanaw ajwi' chan li xyaalal li tiikil ch'oolej ut li yaal, ut taataw ru li k'a'ru chaab'ilal. Ma kach'in xch'ina'usal li xsik'b'al li chaab'il na'leb'. Chanchan raj sa' li 10 de mayo naq wank wankeb' li ch'ajom anaqwan tuq'ixq ajwi' yookeb' chi yaab'ak. Ka'ajwi' sa' 10 de mayo ke'yaab'ak chirix xna'eb'. Ut sa' li 11 de mayo ma yaab'ak yoo chirix? Sa' li 15 de mayo k'aru yoo chirix? Mare k'a' naqab'i? Ch'en tuq'ix taataqa sa' molin. Ayu numsi chaq inb'uch sa' molin. K'an chunaqa ketzal toq'on tinxik. Yookeb' xpatz'b'al xtojb'al li kok' ixq. Ma yookex rilb'al a'an? Yooko rilb'al yalaq b'ar. Jun li qach'ina teelom pe'yaal wi xqak'aytesi, xok chiqin si' wa us, jun inketzal awa paatin xik, ak xqatiki' xtojb'al li al. Ut naq nimanq ma tqakuy xtojb'al. Lo xa'al ma yookex rab'inkil? Meepatz' eetumin awa. Naab'al sut nanye reheb', ha? Chixjunil naxpatz' tumin anaqwan xkomon. Toj b'ab'ay, ma ninwi'. Maak'a' yo'la sa' qab'ox. Na'ak ut xooch'ajomo' kooxik chi k'alek jun kutan ajwi'. Li kok'al anaqwan ak tumin te'raj. Ma wank xketzal o ma tinxik sa' molin. Wi maak'a' xketzal por nab'ej xkool, por nab'ej ch'ina chajchot sa' molin. Ya us wi maji' neke'k'ul arin Santa Lucía, pero wank tz'aqal k'aleb'aal ex po'r. Wank k'aleb'aal naq arin toj mare sa nekekol eerib' toj maak'a' señal internet sa' eeyanq Santa Lucía. Pero li wank sa' li internet sa' li señal b'ar wi' ya taawil aj chik li k'aru wank li kok'al t'anaxeb' sa' ch'aat pumuxeb' aran yooqeb' aran yookeb' chi ilok aran q'oqyink chi kutan li kok'al ya us ex kok'al toj maak'a' nkiril ru. Pero wankeb' li kok'al anaqwan li yookeb' jo'kan ara ut xtikla naq yookeb' xpatz'b'al ch'ina tojb'al. Anaqwan taaye xk'anjel junaq li qas qiitz'in, junaq li nimla winq tinatenq'a chi k'alek malaj kinkil li wochoch, jo' nimal taatoj xb'een wa ke'xpatz' xtojb'al ma ink'a' naq nak'alek. Yoo chi sachk. Li chaab'il na'leb' xe'wank chaq rik'ineb' li qana' qayuwa' xyoo chi lajk chi oso'k xpo'. Jo'kan naq ninye laa'ex na'b'ej, laa'ex ajwi' teelomej li wankex sa' waye' li jo'k'aal yookex chi qab'inkil, laa'in ninye junelik, mare jwal us li hoonal. Anaqwan kama' ninye re, tqaye re linna' pe'yaal li qamama', mama nikinaawil, nikinaarab' malaj eb' li qamama' pe'yaal k'ajo' naq nawe'xra. Tinye, tinpatz' jun li aatin eere. Ani li jwal neke'rahok? Chi chaab'il malaj chi jwal nim, ma a'aneb' li na'b'ej malaj li yuwa'b'ej? A? Tineesume chi chaab'il. Ani li jwal neke'rahok sa' ochoch? Ma na'b'ej malaj yuwa'b'ej? Ulaok ang korahok li yuwa'b'ej, eh? Ah, mejot eerib'. Moko tqajot' qachaab'il na'leb' chan li Qaawa'. Moko naraj naq ye li na'b'ej jwal chaab'il naq narahok li yuwa'b'ej yawob'ay. Moko jo'kan ta. Junnaqik naqaraheb' li qalal qak'ajol. Yawob'ar narahok li na'b'ej sa' ochoch. B'ar narahok li yuwa'b'ej? Sa' pim. Jo'kan naq ink'a' mas k'eeb'ilo sa' aj. Ut arin xiqu kama' chaq wiib' ani ch'ub'. Ma ink'a' rahok yooko a'an? Xqak'ox chaq li qatzelek chi ch'iich'. Nokoosikso chaq yooko chaq chuy sa' qaxaab', ma masununk sa' qab'oot xa'an kooraqa chi k'alek. Ma kach'in xch'amal? K'iru yooko aran? Xraab'aleb' qakok'al, xraab'al qajunkab'al. Laa'in ninye reheb', Suqsuqi qu, ch'am qu, ch'am ta sa' qatel, k'aru aj sa' qk'ab'a'? Sa' xk'ab'a'ex xraab'al qalel qak'ajol, ma jo'kan chiqunilex? Come on, junaq aplauso sa' komonil, ch'ina'us li qaraab'al. Jo'kan utan, naq ninye naq wank sa' xk'ab'a' li Qawa' Dios laa'ex li loq'laj na'b'ej k'ajo' li xch'ina'usal leeraab'al. Ut us ajwi' naq eb' li saaj winq, li saaj ixq kama' xye li saaj winq wale' naq xkam li xmama', naq wan naab'al raj neke'xk'oxla a' raj linna' chan, ut wan naq toj wan chaq sa' kaxon naq waran na' ma chik a na' malaj yo'yo xna' maajun sut xb'oq chi wa'ak sa' rochoch. Ma us yooko a'an? Us ta yooko. Anaqwan naq toj yo'yooko tqab'oq chi li qana', mare b'ayaq li qakaxlan, b'ayaq qatib'elwa, qach'ina ch'utub'aq qib', kama' xye li saaj winq. Naqasik' rix li qana' li maak'a' qana', b'ar tatqataw chan? Wakliik ta chaq chire jun sutaq. Li qapo' li mama li nink'e reetal ajwi' pe'ya wank yooko chi wankeb' yaq li qak'uula' li anaqwan naqil li po' li na'b'ej chan ta naq yo xtiq, chan ta naq yo xrahilal, yo chaq chi xorok, yo xk'eeb'al xtu' jun paal li tu'uk, jun paal li k'anjelak, jun paal li mesunk, ma kach'in xk'ihal li xk'anjeleb' li loq'laj na'b'ej. A mas nime' xna'leb' malaq xyu'ameb' li na'b'ej xpo'. Jo'kan ut naq ink'a' tsach sa' qach'ool, kama' ajwi' li loq'laj tzuul taq'a. Li tzuul taq'a a'an ajwi' qana' malaj ink'a'? A'an li qana'. Qawa' Dios kixye, Tinyoob'tesiheb' li walal, tink'e xna'ajeb', chan. Xch'och'eb', chan. B'ar te'wa'q te'tzekanq. Naq xooraqe' chi tu'uk chiru xsa' li qamama' chiru jun po malaj malaj chiru jun chihab' chiru wi' chihab', b'ar ani chik x'ok chi tu'resink qe? Loq'laj ch'och' tzuul taq'a. X'el chaq li tuul, li tz'in, li ox, li ixim, li kenq', li aros, li mani, li papay, li sandiiy. B'ar xchalk? Anaqwan tuntuuko naq taawil, chaab'ilo naq taawil xb'aan loq'laj tzuul taq'a xye qe li Qawa' Yos. Makach'in xchaq'al ru lix was wiitz'in. A'ut a'in xb'antioxinkil anaqwan tqab'antioxi re li loq'laj tzuul taq'a, b'antiox aawe na loq'laj ch'och'. Yookat xqakuenteninkil. Ut b'antiox re li qamama'. Jo'kan naq xye li Qaawa', Sik'omaq eechaab'il na'leb', chan. Wi li saaj winq wank Estados Unidos tk'e sa' xch'ool li naqaye, us t-elq wulaj kab'ej. Tqil ru xk'anjel li Yos sa' xyu'am. Ab'an wi li saaj winq xoosaaraq'ik, xoona'eb'ak, xqak'e li qaninq'e wi taawe' toja' naq xkanab' li ralal xk'ajol, k'al chi naq ra li xyuwa', ma kach'in xkoheb' Estados Unidos xe'sach sa' xch'ool xyuwa'eb'. Nab'oqok li po'l Aló, chan yuwa'ej Guatemala, toqe' chaq xyama. Ma neke'rab'i resil a'an? Jo'kan. Aran chi yookeb' ta xraab'al eerib'. Moko a'an ta chik. Jo'kan naq anaqwan kama' xinsarq'ej iwer, kama' xye jo' misioneer, naab'al li kamk ajwi' anaqwan yookeb' chi kamk, peraaseb' sa' b'e. Kamenaq yookeb' chi k'ulunk, chi poqil yookeb' chi k'ulunk, ink'a' taataw xtz'aq chi poqil chal, neke'ch'ina k'at chaq aran li winq. Toj wan maji' neke'k'ulunk, wank ak xe'k'ulunk ut wan maji' neke'k'ulunk. Jo'kan naq naxye li Yos, moko b'atz'uul aj ta wi' li Qaawa' naq tqasik' ajwi' li qachaab'il na'leb', qak'e chi k'anjelak, too'elq chi uub'ej. Makach'in xsahil k'e naxye qe li Qaawa'. Tqataw li qana'leb', tqataw li qajunkab'al, tqataw li qixaqil, tqataw li b'eelomej, tqataw li qakok'al, jo'k'aal ta chi naqaj li qaraab'al xb'aan li Yos. A'in ut a'in li b'anyoxink, jo' xye, jo'kan naq xye li Qaawa', Yal aaq'e xsik'b'al aana'leb' jo' naq nakasik' aatumin, jo' naq nakasik' aab'ihomal, chan. Sik' ajwi' li chaab'il na'leb'. Naq wank xna'leb' li na'b'ej yuwa'b'ej, li saaj winq, li saaj ixq, us noko'el. Wi linwaj Sebastián x'aw chaq, nink'oxla naq xawaw chaq inwaj Sebastián. Ak xawaw ajwi' chaq ut anaqwan yookat chi q'olok. Wi raj ink'a' xat-aw chaq achaab'ilal, ma taaq'o raj a us? Maajo'on wulaj qaq'ol li us. Ut anan, Laa'o li saaj winq li toj oqe malaj yook chi k'iiresink, wankeb' qawa qachaab'ilal, qawa qa'usilal, wulaj kab'ej toxqaq'ol, wulaj kab'ej toxoo'eril ajwi' li qakok'al. Mare sa' li kutan anaqwan li diez de mayo pe'yaal, yate'xsiiq chi k'aru re li qana' li qayuwa'. Nawil sa' linjunkab'al toj yo'yo inmama', yo'yo inpapa ajwi', moko wilom ta, kama' xye li qo'misioneer, xqakanab'eb' chaq sa' xk'ab'a' ajwi' xtaaqenkil li Qawa' Dios. Wan oob' xka'k'aal chihab' li wokik sa' li k'anjel anaqwan moko toja' ta jun chihab'. B'antiox re li Qaawa' toj yo'yookeb'. Ani chi neke'ilok re naq nawab'i, yal nawab'i, yal naqil, yal ka'aj chi naq nahulak lix ch'ina k'a'ru re li qapo' ri mama'. Xwulak li Ralankil, eb' li qasobriin, malaj li qalal, we amama', we abuelita, we junaq laa ch'ina po'ot, junaq laa ch'ina uq, we laa xaab', moko najloq' ta chi re li qapo' ri yuwa'. Jo'k'aaleb' lix kok'al, k'a' raj jo' k'ihalo'. A'an pe' li rajb'al li usilal. Jo'kan naq nanye sa' inch'ool, li xk'ut chiqu li qaYuwa' wi xqaw li chaab'ilal, wulaj kab'ej laa'o tqaq'ol wi' chik. Junaq x'aplaus li Qawa' Dios, sahil ch'oolejil cho'q eere. Yooko xb'antioxi, b'antiox eere li xna'b'ej, lee k'anjel. Ninnaw naq kaw li qak'iiresinkil, naq nokohexkana chaq sa' li yu'amej sa' xk'ab'a' li qayu'am, b'eleeb' po xaq li k'ajo' xkawil, chi moko sa nekexwa'ak, chi moko sa nekexhilank, Chi moko sa wankex, nekekuy chi qana'. Pero b'antiox eere, wan jun Dios tenq'anq eere rik'in li tu'resink, li k'iiresink, li xsaab'esinkil li qajunkab'al, li nekek'e eech'ool xraab'al leeralal eek'ajol, pas Dios tixk'e jun qamaatan sa' choxa. Toxk'e chi hilank. Pero b'antiox eere, jo'kan naq a'an ko'xib' li aatin li nanwotz sa' lee yanq, laa'ex aj Santa Lucía, cherilaq eerib', Dios cheteqatenq'a qib', qasik'aq xna'leb' li Dios, k'a' tat-ok wi' qe li ink'a' us, k'a' tat-ok wi' qe li ch'a'ajkilal, maak'a' naxk'am chaq qe ch'a'ajkilal, li chaab'ilal naxk'am chaq usilal choq' qe, naxk'am chaq osob'tesiik. Anaqwan chootijoq sa' komonil, xaqlinqex chejunilex ut teek'e junaq li qamusika de fondo, laa'ex laj laj b'ich ut anaqwan chootijoq. Xkonumen chaq wa' Sebastián ut ajwi' laa kok'aleb', nume'qe' chaq nume'qex chaq qawa', nume'qex chaq qana', mare laa sumaatin ajwi' maak'a' naxye, b'antioxi li Qaawa' jo' xye waj Sebastián, pues wank ajwi' lin sumaatin chan, ut naqab'i naq pas taxyal xq'e b'antioxi li ixq ut chixjunil te ixq kama'an ajwi' wan li xkab' li sumaatinej naqab'i naqil ut ma yal tqatz'ap ta li qu li qaxik aalinan kok'al malaj k'a'aq re ru yoo. Ab'anan Wi li ixq qawaye' naxk'e sa' xnaq' ru jo' naxye li Yos, pues nink'oxla naq inwaj Sebastián natijok ajwi' sa' xb'een. Jo'kan naq, leex li na'b'ej li teeraj tijok, jwal us ajwi' texnach'oq chaq, tijoqo sa' eeb'een, xb'aan naq sa' xk'ab'a' xaq lee yu'am naq ch'ina ch'utch'uuko, junajo sa' xk'anjel li Qawa' Dios. B'antioxeb' re aj Senaub', tijoqo ajwi' chirixeb', xikeb' re sa' li k'anjel. Xb'aan naq yookeb' xkawresinkil eerib' cho'q re li chaab'il na'leb'. Yookeb' chi awok, wulaj kab'ej.